Yo guys, balik lagi di channel gua guys. Kali ini gua bakal main Supply Source. Langsung aja kita tap to play. Lihat nih. Oh nggak nge-lag ya guys. Ternyata nggak nge-lag. Keren juga ya. Ini ada update baru Christmas guys. Kalau udah 10k gue bakal main Mobile Legend. Oke. Tapi kalian harus subscribe dulu guys. Baru gue bakal main Mobile Legend. Sama satu kok syaratnya like dan subscribe guys. Oke. Ingat ya guys, kalau pengen gue main Mobile Legend harus subscribe channel gue guys. Baru gue bakal main Mobile Legend guys. Kok nggak terlalu bisa main. Jadi maaf nih kalau nggak bisa main. Oke. Lumayan. Bakal play satu kali lagi. Oke, lanjut. Lumayan seru sih main Supply Source. Oke guys, kita dapat angka U. Budi, namanya Budi guys. Budi itu siapa? Kita juga nggak tahu. Oke, kita bakal main dulu. Kan harus bersabar. Oke, udah dapat angka D. Tinggal 2 angka lagi. Oke, 1000 ini. Lumayan sih. Dapat D lagi, 1 angka lagi, yaitu Y. Iya guys, tinggal lurus ya guys. Kalian komen di bawah gimana cara cepat dapat duit di sini. Oke, kita dapat Y. Budi bagi. Kalau gue punya Mobile Legend guys, itu masih PY lah, masih payah, masih elit guys. Oke, mati. Thank you. Nggak apa-apa. Kita buka. Dapat ini guys. Ini kenapa ini? Di Shopee beli sepeda beli semua di Shopee. Bosan denger guys. Beli semua di Shopee. Gratis. Oke guys, udah berhenti. Oke, itu udah dapat lumayan. 2000 nice, 2000. Oke guys, gini dulu video gue kali ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.